Okay, niyayazi ke abantu kothi konwatyiwe sicelebrate ii-graduation zoompilo babhale izinto ezibambisa amazinyo, but ke umpilo uye wayiphendula kakuhle yonke loo nto leyo. Kuthethwa ke ngomama ke omzalayo onguSisithobile Zungu. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Phambi kuba singene ke kule post ibibhaliwe ngomama kaMpilo, uMpilo wayiphendula kwi-Instagram stories zakhe, sizawuqala kuleyo yoba ke phofu besele kuthiwe utata uMusa Mseleku khangaye kwi-graduation kaMpilo. Abanye bade bathi unike ispace kaMpilo ahambe noMaKay kuba ke bekubona uba engade aposte on his Instagram. But then ke utata uMusa Mseleku uye wade wayifaka ifoto yakhe ke wabhala i-caption echazayo ukuba they are very proud of uMpilo. Wathi sheke uMpilo noMawande shem bemncoma uba hayi sana ebemhle. Nomangwabe ke bethunani uye wabhala kwi-Instagram, I think it's called Threads, naye evuyisana noMpilo. Nayo into eyenzekayo ke kubekho umntu oye wabhala ipost on Twitter or on X, formerly known as Twitter, wathi Mpilo's biological mom breaks my heart. I hope uMpilo umphatha kahle noma ahlala noMaKay, angamboni ayilutho ngoba nakhu she lives a much better life. So basically uthi ke uMpilo angamlahli umamakhe kube ezibona uba ephila ubomi ngathi bungcono. So waphendula ke na ke uMpilo jonga, waphendula okwe-graduate wathi, and I'll never ever ke see her as nothing sana. My moms are my world and I won't be here if it wasn't for them and my father. I don't post my mom because I'm respecting the little privacy she has as per her request. uNkulunkulu has blessed me abundantly with my parents. Thank you guys for the well wishes. Usmakade anandisele nani. Oh, phendule kamnandi. Mamela ke sana xa ndisithi ndibona kuFacebook ifakiwe nayo lento, kukho abantu abathi comment section sesithi uMakaMpilo breaks my heart, umazelaphi atsho ngeheart ekungenzeka uba kudala yaphulwa ngamadoda. Hayi guys, akutsho mna kutsho abantu bakaFacebook bathi lo sesithi uphuke inhliziyo ngento kaMakaMpilo umazelaphi atsho ngenhliziyo inobe kudala yaphulwa ngamadoda. But anyways uMpilo uyiphendule kakuhle kakhulu shem le post yalo mntu. Khangeleka ingathi it comes from a good place, but at the same time kubona abantu abanayo lani ba uMpilo wakamoyanga mamakhe kuba engafana poste. Kanti uMpilo uyachaza uba uyagoduka ngee-holidays uyaya kwabadibana nomamakhe, but it's just that akakwazi ke uba ngabe manefoto kanye enza ii-videos because kaloku umamakhe azange wathi sign up for izinto ze-TV and stuff like that, uyabo. So yeah, njengoba nimva ke uba umnika i-privacy yakhe as per her request. Anyways, khanikhenishongena kuba nicinga ntoni ngale video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.